Mutegeri wa mubango jo murimi o momentu kwa naru atorekerete mo kantere chia Njoki Njiro ndene ewadi ya Nyeki East ntuko ya naru tudirete tukishemania na gukarandegoro na umwe wa arimi banterizi ni murimi wethiretwo agitonyera mantu jegie urimi bwa imwe ya ntunda na twarire ntunda gatagara ita ntunda eze ngwete na njara ciakwa ira ni onyanya county ya Meru ni thagirwa gitongerie kire mantu jegie urimi bo into kathumba urimbo majani urimbo kaua urimi bo gwacini into binge biminge ntukwa narua tugategera gitunda giki toro gukiona aza gitunda kia nyanya betegeria mutegeri wa Ameru TV na nkuru mutegera mubango jo murimi umuma tudura tukigwatanira na murimi wetu ntukwa narua atutaririe ura mtu ambageria kwanda nyanya ura etagana cio na muthiene kinya kwendia nyanya izi benderia ntobeko. Karibu sana ndani ya mubango jo murimi umuma mbambitaga Dennis Mutuma. Karibu sana mutegeri wa Ameru TV nkoroki mubango jo murimi o moment kwa naro tarango taririte au konyuma ndene Njoki Njiro ni noto thera tugeta imwe kwa imwe gwita guchwa murimi uria mume nterizi na ndakwenda gugutara kanya ndaona ngwirire mantu jegie gitunda kia nyanya imwe kwa imwe tutekire murimi wetu antu kwa naro. Karibu sana. Asante sana. Okaria ta munene Ndibui mono. Yes. Karibu sana. Naru itujira guchwa murimi uria mume nterizi Njoki Njiro. Karibuni sana. Yes. Naja gwita kwa Njoki Njiro na gatura kaka getu getagwa Kathare. Kathare kotu entereche Kathare tui Kathare ajo Njoki Njiro. Yes. Karibu sana. Asante. Kona manto green na tunda to rendi. Yes. Alright, mutegeri karibu sana na no okethia mutegeri mubango zetu na nkuruki murari otore akuru terero iruriko na maybe imbio thithagia mutegeri wa Ameru TV mbitagwa Timothy Mwangangi na naje Njoki Njiro narua twi naje no ntubwa urimi bwa nyanya nkiendaga kuboni ora nyanya chirimagwa kuma mwambirio mwanka mwisho na karibuni sana kigire pindi yetu. Alright, karibu sana murimi wetu ntukwa narua tukiambiria ngategera nkona waandite nyanya muno aja pengine tuambe from kitambo waambiririe urimi bwa kuri
Kulima kwa nyanya kwa ida kwambiriria mwaka in general te urimi bwa nyanya imtije kadri inyanya wambiririe niyo ire mbere kana kwina gintu kingi wambiririe akyo urimi kabisa the first time wambiririe kurima yarire na imbi wambiririe niyo kulima kwa ndambiririe kulima ndi kuthiria form 4 rĩrĩa ndathiririe form 4 my uncle ndina my uncle yes etagwa Stanley endete kulima muno na ndi nuo ontonyithirie no introduce mantu nja kulima ambira na ndi ugo no ntu bwina munda ogwe chora umba kuthithio gatinda kwa mbamba na ndi irio ndarimire nja wetu nja tinaja nchiariri kuma nkubu place yeta mmoja place yeta mmoja central imenti lakini kuja gwakwa naja ndejire naja ndi mwalimu ndeja kuritana naja uju ndaritana ka school ndi aja uju la ndikuja uju ndona opportunity ndona munda juju na ndamua kujulis na ndi munda juju jwa kulis anjo komborete munda jwa ikemwe na aja uju ni ondi maga ndauma chukuru ndeja mbijaga aja uju ko utako tigene na ngoge walimu ali this is my part time yes bado professionally ndi mwalimu niditana gatwana alright yes karibu sana twambire nande nake urimi boki merake nyanya ukweza otegera ona kwina need kana nukonda nuko batara kwambia kurima kwina kurima into bibingi muntu nare mai gwachi muntu nare mampoka sukuma nambi ugo turona urimite nyanya imbie tumire uga oni ndenda kwambiria kurima nyanya number 1 ikemerage kweja ka time ikemerage tiomba gukutheka for long time nontu ajo nditaga ngugi 2 hours ndauma cukuru bijaga ajo 4 na gwikinya by 6 ethire nyanya ngukundagia roji ukejoteka ajo na ndi twina nyanya almost 1000 seeds plants na ndeja ajo bijaga ajo 2 hours na kwithira 2 hours ngetha ndi ukundia nyanya iji roji nyanya chionde nontu iroji rwa gwikira na gitina arafu nande ngugiji ingi chionde jana arwi Saturday no kuona bwambithira nkioga kanya na nande ngugiji yonde nkubangite kumirita narua ithire mbenya nande nkija next week igwikira roji na kugira ki so tika ugengo ikwenda o that kanya gaku akaingi sana want attention more ite kwenda kanya gaku akaingi mono no uthithie ugitaga no kijaga ko ruga muntu no ari menyanya ari ngugine ingi no uri myo inyokita ngugine ingi no ntu nyanyeji impendaga juju just 2 hours na impomba ko me attend na no kuona nyana ndi no ithongi right murimi wote tukuri gintu kiurio kimwe kwambiria nyanya tutaririe kuma nyanya ikirimwa kuma gekirike ga seedling ora process weta ejuka ya meri engana nikenda tutua nyanya teze ngwete aza berema bwana Dennis kintu kirampumba kukwira untubura wi murimi ubati kwamba guciuria mbere inya wamba ku decide kurima ikwamba guciuria na mpumba gwita mbewe njega no ntumbewe njega niyo yuma machiara ja mega na mbewe njega mbewe ira certified iria itiomba kugwatwa imirimo no ntuke jotega mbe nyanyeji ekwa na arwi na ndi ntukwe 52 kuma ndi kumianda ina ije toritha 52 na 52 days right ekuri ukurubwa ibo ntuko 52 no ke jotega na ndi kigandi kya mbere ikiambiritie gutana kiambiritie kwenda kugunda gitumi kia mnyanyeji okuoneka rioju ikwithira indamwire kuchwa mbewe njega mbewe njega nacio no mwanka wa mbewe research kwithira we murimi ukumba ku research ugategera ina umba gwita mbewe njega mbewe ire komeria murimo mbewe ire mairia murimo ne ya hybrid kuma twanda mbewe ici brema mbewe ira tuijaga ne yetu ithera igitre tutikuraga nthiguru kwina nyambe njanyiri kuragwa nthiguru arafu okura nthiguru ukamianda ili okuraga nthiguru ukanda it take almost 2 weeks mbere gwata na kumanage stress uchi okende gwata na ithia bure lakini nyanyeji tuijaga ne igitre omikura gitre immediately to introduce mu the tune yambire ya gukura immediately ite choka nyuma kairi ne tegireka iruma gwita na mbere na ndikyo gitumye kuona ntuku nyanyeji ntuku 52 no ni kuomba kwithira ikuritie kigandi kya mbere na ukeja kwithira nyanyere gukura nasari
ukamikompea neji ithira imwanya muno. So ikyo gitumi kwa device ya remi ibateka mbegu ira muntu akwanda ngwigwa uga kwina mbeu ijagana tre na kwina mbeu ugane gukura nasari ira cietu tumenyerete cya kwenda kwina mwanya jo munene sana kwina mwanya jo munene muno no ntumbyanyeria ijaga berema muthetune jura ikiri muthethu treated muthethu jete exposed na nematodes na other diseases. Alright. Na ndi ojojo ikira omikira nthiguru iruma kwenderea immediately tu iruma go peak itikara gucoka nyuma kairi. Okay. Na ukwanda seedling yaku wambire na ndi gwikaira rose na no twirire kidogo wechanda ikintu ko chionde 2 hours kwethera gikaira rose tutagere mantojegie mirimo to mirimo no tutarie mirimo ire ithagirwa pengine ikichumbura manto urimi bwa nyanya kana gute mirimo nyanya ithagira ina mirimo mingi muno lakini kwina mirimo ira tukirite kinya batu turi antu kwi murimo juri okirite muno juro igo ginya ngwa jwa gwetwo kamakania juro igo bajande ya muntu akugwato ikansa akugwato yendi na ndiri mirimo ira antu bakirite muno kinya nyanya ne thia we murimi onyanya kwi mirimo iri okiraga sana. Number 1 kwi murimo jwitagwa late bright. Late bright nyanya ijo kuona ciakwa cici ya green yo nkeja kwithira anti-marking nte kumakinika vizuri nombe jaja rukujo nkethira otigintu kiriaja completely otigintu kiriaja within tukwimwe eu ni twitaga late bright kana mpio era ugo wantu bakiuga mbarabu ni betaga na kimero tugaga mbarabu mbarabu ni ragwire ande ajo kukeja kuka kwa mbarabu no withira otigintu kiriaja ujo eu murimo jumo number 1 murimo jonge number 2 jura tukirite na inya murimo jwitaga gatombo tukaiwachi gatombo kagwataga nyanya na nyagire kwa si family imwe. Okay. Ndia twathomana ara mukumenya kwa mantu ja nyanya families na ndeji nyanya na gitongo na kwa si family imwe. Yes. Na nyanya ni gwatagwa gatombo na gatombo yu murimo jure atari sana. Gatombo pengine gatombo no za mutagero wetu gatombo iki fruit kana ina ndiguru kana iki kimera gya such kimera giki ngabonie kinyanya kigwati gatombo ngabonie kyo na ndi kimera ya giki na ndi kuona giki angirini ojo no wijo karuma kwejo kethira kinyamu gikwire kyaka kigiti ya kigiti kya nyara na ndi ni ukanya gatombo akanyaragia imera ya nyanya muno na gikwachiri. Yes. Arafu ndakwira na ndi iwi diseases na ndi twina other pests. Pests like kwina nyamu twitaga tuta absoluta. Tuta absoluta ikanginyo karaga tunyaga murimi nyanya gwete ukethira nyanya jeje na ndi thongi uju na ina gitunda gikithongi lakini ugatunyu ikanginyo kanginyu kanini lakini gagatonya ndene gitunda katuraga gitunda gagatonya ndene na ndiria wikia nyanya thokone womba utura nyanya kilo igana muntu uri okugurira agatara nyanya kilo agatara nyanya kilo 40 iwa kauga ni thuki no nto bakanginyo kau is dangerous lakini mwankana ndura twitete tuli arimi na twicanukaga na experience itwitete na mbere tukimenya kana ndi ugashugurikira. Right. Tugashugurikirite. Yes. So eu generally ni omirimo ira twinyairia muno eu ingi mirimo umba kumanage na tiumba kuchumbura. Pengine mtu naethera kuthera kwina mea kuthera kwina ira kumenyera tuga ikumenyera mbere nyamu kuringa ira tuga na gitungu prevention is better than cure. Pengine kagitaga kuanda gitunda nyanya kwenda mtu ethera kiuga ira maybe ku prevent tovi kuna ndawa chikuga ira nyanya ji nyanya kaenda kawite niyo na feces na ukenda kwigino kwethera no kwenda kulima nyanya no miketha ukenda kwigino kwethera na arwe ukari ntukwe kugira ukenda kugitatia kuruga urega kumiugira no nturiro kathithio kawethera na ndi o put into risk ya kwethera nyanya ji no iringwe impio so wambiragia ni kuma yeka nini wanda nyanya ambaniria na ndawa kuma rira wambiria ukejo takari banguku witagwo kura nguku kanenkerwa kana muka guteka karirio bati kumta nguku na ndi kinyanyanya rira wijiri omeanda mubati gwita ukathithia program ukamenya na ndi nyanya ibati kuwiro after 7 days na after 7 days ndi wiro mbati kuja kairinga chokeria nyanya ciakwa no kenda gwa assume
ndirio ugasum riu nandi we ukama mote na toro no ntunuje nyanya ciaku ciri atarini. Okay. Mwalimu no mpende kumenya mantu jegie muthetu. Imuthetu junde pengine muthetu junde nyanya yomba kwandwa nonto mtu akauma haja no etame ande place inge mtu anataka muthetu kana muthetu ti lazima tige ntoge utaka kagita kwanda kimereke muthetu kintu kikiega gya consider na nubati kwamba ku research mbere waikira ndembe kunthiguru nonto ukeja kwithira antu kwari na gatombo ugachokeria nyanya antu kwari na gatombo then ukarega go treat. It is another issue. So no bati kwithira ukimenya kamuthetu jwa kura jukari kinya mbere wikira kimera gya kunthiguru. Oni ngweta ndanda nyanya kwa no mpende kumenya ndi murimi karankenda kuambia kurima nyanya ezo kaya ntuko ingana nikende kura ne kura mpambio miende mbona kira nkona intuko ingana ezo kaya nyanya kura eketho nyanya gintumba go time na gintu kyo umba nya kumenya kuma mwambirio monka mwishora gigakara nyanya nkeja nkambikira naru antariki imwe nkambikira ande kuruba tikuga antariki imwe mwanka antariki date mwanka the other month no gachoko kongera ntuko ingi ithano kuma unyogera kutha ukarinera andu ria muntu no bati umwira ntuko ungakurea onto mwijio katua nyanya. So it is 65 days no kethera okumira surety 65 days okethera okumira no kumira thokoni. So it is 65 days kuma wanda mwanka guketha indi nyanyera nkwirire tire nande yes au gotura nkugwa kwa emphasize mono izi ingi pengine kagita na kaka muringana no ro murimi no ro kuona na uome anto iwa ku adapt nyanya tire kana kwa anto bado bagweta kireto anda kagika nasari anto bambirite ku adapt kitre anto ibendete nyanya tire no nto jabaizi nande guterera kwina nyanya nyingi muno season jeje tithira ina nyanya nyingi muno no nto anto batiomba guchumithia rira kurite lakini nande tukureta tugu introduce ro nyanya nyingi cia tire anto iwa kwithira bena nyanya no tukagita konde no ntu utigutinda guchiuria na iri nkaumithia no utikwitha wina stress cia kumanage nasari no ntu nyanya nasari iri gakubindi umi manage kuma mwambirio mwanka mwisho lakini ajo na nduri jana nyanya tayari ukuruma kwanda unaendelea na kazi. So itena thina hizi na ntu iba miendete muno na generally indira na ntu baba ingi muno barambitiritie mbegu nyingi sana na antu bairieji iba andite nyanya muno. Yes. Tukeza mundene zozo kumwarimu tugukurukira arako ni nyakaruje twauna kandara cha fulani au kuko na roje surrounding yacha pengine mutegeri no ende kumenya kathira nkethro oni ntina roje rokongana nje kwa no mpande nyanya kendete roje sana nyanya ikimera umba kwanda kinyana roje rura rwakurwa nja ruri gutumira na rweji ukambirie kuma ajo jona ndugatara matinegana ikuma ajo jo guchoko matinegana jarenda roji rwa rutigukuruka lita 40 matinega mitungi iri na matino kuna roji ukundagia na gitina aujo ntuko nyuma ntuko ithatu gachokeria kairi so ikumanisa nyanyeji kinyote na roji rwa pipe mundene cyo jwa ko ibukona ntina roje rwa pipe ute pipe turona actually to roje rwa pipe rwe mundene aje ujo woni nchuka ya roje mu rware na rira ndonere munda jojo meano kuona munda jojo yango gateka imu rojuri na rira ndonere munda jojo antu ibambura ino gaita roje okuigwa na woni nde kuijajo ndateka munda jojo ndona karoje ara muuro ndona this an opportunity bomba kuijajo jojo ndathe iskuru ndauma tha iria ndejanka kadithia 1 2 3 kinyanga kunda na mbaketi na utiro Mr Dennis Miriji etwika thinjo ikwa mbuchari tuthinjwa iri wa nyama so in thairo twina inya cia kuria kurita ngugi kinya muthaka ni mpombo chira ukenda majara muro thayo gakunda mbaketi thano cia ruji ugaitia jojo ugekira matina jojo kuona jojo then after 65 days ira ndakwira na ndi ukaumira ukoni nyengo ge gwikira muko. Alright twete thokone tukurima twekira ndawa twaketha
mbere tutokona tutwita uge gukatha kidogo process egukatha itatia egutua nyanya ibweza bugituza ata maybe itora tutuja gitunda gikiongwa na watu bikamata na mbi o tre kana intavikaria ate nyanya tutujaga tu ojora tutuja kauga ite process ite mantja mengeja gutua you just pick you pick and then gentokira na ndege thaki na thina i transport kukamata nyanya bikinye thokone no utua mituete bwega mundene lakini gikinya thokone ketha ni thukire so no batikutha wina into bibia gabio kamata nyanya kende mbo kinyira mu biashara no nyanya ndongi na ira no muguri agita kugura kona nyanya ndongi so gentokia maana igotua bwega na gukamata bwega haya nyanya thokone kwina mbeca biashara kariate ndoko tukireka irio gono rwo tu biashara ri ekariate oni nyanya myankera ndamirima ndakwira ndarimire nyanya kuma 2014 kiri merabira bionde biri magwa bibi bia otikacha kimera gikiega no ntu kimera kiombo gutethia kira gikiendeka kinyanya yenda nyanya withira wina persistence ikuga nyanya chithinga tene ukethira utikutirwo kwaga nyanya oni mbuga kadi nyanya ciaga mbeca imbithire ndi thoko nukiuga no ntu nandi tu maju jonka bonia nyanya ingi ngutua ndiro kuona igitua na are achigotua arafu tu maja nkabweni kamuro kwina nyanya ingi ndrandi tanandi na ticina 3 weeks so ndimaanisha atia ndimaanisha ndaumara ura nandi ngutua nyanya nkejaja ndaumaja uju nkena mare so ikumaanisha uniketha ndi thoko ne mwanka mweri jwe tantatu wow no ntumo thaje tu kidogo mwarimu no ithirwe urina uge bwa kuta murimi bo muthiomba kuga ate ogota murimi na nyoromba kwa advice Anton are omba kuberate oni ntubura mpomba kuga number 1 mwathani kaithera twete opportunity nye kwithirwo turite moyo na rira mwathani yakwete opportunity ya gutura moyo kethera kwete opportunity kenda umba kwijenga ujenga mtungi na thiri family yaku umba kumikaria bwega so ura mpomba kwira oni ndaka cia ndugicie tu nonto twina ndaka nyingi muno cio ara twina miro kuona ndaka nyingi muno cienjirene na muntu kamuri ari kwira anti na ngugi endi ukeje ukamwira ngugi na muru agakuria na area je ni urabweja bwethera jamu igwita kwitonya mutu tuchumbura muno na ajuju twitagwa tundanga tuchumbura muno lakini wonde kuja mundene juju ndachiuririo ukeja kwethera ndanga ki imenya ndanga tiere ja kila kitu tikere ja nchini tikere ja kina ki na ndiro mwanka no ntuba umebura mwathani yakutharimite na bu uchiuri mbiomba kuthithia so mpomba kwa device yanto muntu natonye ngugini no gatinda guchiura na ndi oni ndathomere oni sawa ndathomere ndi mwalimu kinyana bakarigara na roba mbona gipindine kya kurima na ndi lakini amwa kwithira ndi mwalimu no kuona thirikari yetu nayo ore karite gutena ngugi na ndi antu no mwanka muntu athugani ore omba kuthithia kenda omba kwijenga no omba gutethia family yeku ya oni mpumba kugo na Ibaga sana mwalimu na kidogo mutegeri wa muremi omome mwalimu agututariria mantu kathoma kineje ndiye wendi no gutura no ndaiya janjanyo impenda kiajo jo kinyana ndi utekona antu no bakuja kugura abeterete na ndibeja kugatwira alright na nada toga injoke njiro makwe muntu omba wethero akenda umutetheria na mantu jege sendlings kugura nyanya watu raze injoke njiro aja kunya njoke njiro kugareto kwau aja gwita kwa njoke njiro ukajokia njirere mate road ukena maumbere ukinya kirige boys utonyere awe urie kwa mwalimu onyanya uti mundu ungi uri maganyanya je ta kwa mwalimu uyu nini nka pura kwenda kanyanya kawe wenda nyanya cia kwendia wena nyanya cia kwanda nchoana ninga gutethia alright thank you so much mwalimu thank you so much mwalimu tokethirwa toki mwalimu agetuone kidogo interview akugetaga tutariria sindio tugatuona yebio nkurikani tone ndane ya mubango jwa muremi omome kiri mantu jegi uremi bwa nyanya gethro angetaga rotera ronge nikenda tugutege kana withro kionaga mantu jegi uremi bobo bwa nyanya na mono tuone kinyanya nyira chiromi itonya motou tuone atoni example kinya ira mwimbichithire tuchine mirimo na into bingi kathomba turenda ntere chenjo kenjiro kishogo bunge ikeno thimenti aja ntere chenya ki east nyaki east turi na mwalimu wo nyanya ambira mwalimu wo nyanya na ntere chenjo nyawa tinda kuga marieta yako batimenya bambije mwalimu wo nyanya alright thank you so much tutri manenda wingi thank you